Ligi 40 heas mõttes hullu inimest võtsid öösel ette väga karmi võistluse. 10 miinuskraadi juures läbiti enam kui 100 kilomeetrit võistlust, kas siis joostes või jalgratastega. Rada ei olnud aga tavaline jooksustaadioni ring, vaid see kulges mööda maanteid, metsi ja rabasid. Kartmatud spordi- ja matkahuvilised võtsid ette erilise väljakutse. Toimus esimene individuaalne talvine öine ultravõistlus Taliharja Vanakuri. Ehk siis 38 jooksjat ja ratturit startisid Lelle raudteejaamast ning ette võeti 101 kilomeetri pikkune rada kuni Aegviiduni. Et siin on päris palju ka teeotsi, aga tuleb ületada ka kaks raba ja üks 500 meetrine lõik läbida siis täitsa metsas, kus on helkuritega tähistus, nii et väljakutseid on kõvasti. Rahulikult joostes, ma arvan, ja kõndides vahepeal võtab aega 13-14 tundi umbes. Kiiremad tulevad kindlasti 10 tunniga. Tore üritus, et sellega tegelikult saaks igaüks hakkama, et kui loogiliselt mõelda, et matkate näiteks 5 kilomeetrit tunnis, siis saab alla 20 tunniga sellega ka ära matkatud 5 kilo seljasna. Et selline hea üritus aasta õigemini Eesti Vabariik saja puhul, nii et miks ka mitte. Nii, läheb. Kuidas siis tunne on? Ja buss, ja buss. Kuidas tunne on? Väga hea. Hästi läheb. Olgu seal. Tipptegijad. Läheb, tubli. Oppa! Kuidas oli kukkuda? Valus või? Keit on maas. Nii, kuidas on jäsemetega? Aga kuidas oli? Kuidas rabas oli? Rabas oli keeruline, tasakaaloide. Külm on või? Ei. Soe on. Siin see lõik siin vahepeal oli hull lehniline, see läks põhjus pala. Selge. No, väga tubli. Head teed. Kesklaagris käivad virkad toimetused. Peagi saabuvad võistlete tulekuks valmis olla. Siin on vabatahtlikud abimehed. Suur tänu teile. Ootab lõkke. Ja traditsioonilised tule põlevad vorstikesed. Oleme nüüd Lindjärvel. See on üks paljudest Pongla maastikukaitseala järvedest. Tähis taevas on väga ilus. Külm on 13 kraadi ja ootame siin, et oosi pealt hakkaks näha olema Taliharja Vanakurja osalejate lampe. Et ratturid on jõudnud juba üle poolele rajale ja aega on neil kulunud selleks natuke üle 3 tunni. Natuke aeglasem, kui ma arvasin. Ja me oleme seal järve peal ja
ja Oliver Imato peaks olema nüüd liider, kes sealt tuleb ja lähme teda raja peale tervitama. Siin on päris selline kitsas lõik, et kui muidu on päris palju rajast mööda suuri teid, siis siin ja liidrid tulevad. Või liider. Aha, neid on ikka mitu. Tervist, tervist! Asute lausa liidri positsioonil. Ja. Võimsad tuled, võimsad mehed. Hea võtse, et Lauri vaatab meid siin, aga... Väike lõik lauteed ja ka väike lisaülesanne. See käib asja juurde. Liidrid panid viga! Jaa. Jaa, võistlejad saabuvad. Kesklaagrisse, mis asub 56. kilomeetril ja siin saab veidike kosutust. Mis siis on muljed? Teeme eelisõid rahuliku inee. Nii, viimase peal. Need vennad Vanakuri, kes valesti panid teejõudet edasi. Oi, jõu! Kutsud, keegi on ära ka läinud juba? Ei ole ükski. Kõik tõeti siin hakkate uuesti võistama. 45 kilti on... Mõnikad on arvanud, et nemad lähevad täna meile haamne või välja tagasi. Ah, nii. Saabuvad Sander ja Eleri. Jaa. Nii, kas sinu kukkumine oli raskete tagajärgedega või? Ei olnud. Atus kalb jäi pulli paluseks, aga... Ja siin on nüüd võimalus termostest võtta. See väikse krambi. Soolast vorsti. Ikka. Tere tulemast Rõõsale, meet campi. Kas on midagi tarka öelda? Ei ole. Mitte midagi tarka. Ole külm või soe või? Külm, 13 kraadi näitas auto. Nii külm, nii külm, nii kaps. Mis siis juhtus? Vaatasime, et liikusite nagu väga kursist kõrval. Kuule vähe läks ja keps näitas ka vist külmus ära, siin tänapäeva muud tehnikasid. Aha, võtna, et sellepärast oligi keegi küsis, et miks peab olema akupank kaasas ja... On, ei see külmus lihtsalt. Siis jää mõned teist sõitsid mööda, aga see polegi ju põhiline, et tähis taevast ja saite nautida vist. Ei, mis on... Nüüd me hakkame alles nautima, viiskeme neil. Ja kuidas on senised meeleolud? Läbi raskuste tähtide poole. No, üle poole raja juba nüüd. Väga tubli. Kõlistame siis oodates esimesi lõpetajaid ka kellukest. Ja seni valitseb veel Aegviidu maanteel pimedus, kuid liidrid on kõigest 2-3 kilometri kaugusel. Aega on kulunud siis täpselt 6 tundi 11 minutit ja esimesed ratturid on finišeerimas. Kas me näeme ka lõpuvõitlust või on siin sõbralik koostöö?
Elagu! Tere mehed! Kuidas siis on, et kas te leppisite viiki või on see... Tema võitis. Siis on esimese Taliharja Vanakurja rattavõistluse võitja Oliver Immato. Teine koht Mattis Alliksoo. Ja? Vägev, tere, palju õnne siis esimese koha puhul ja või see oli siis esimese teise koha jagamine, päris selge ei olegi. Kuidas siis rajal oli, see 13 kraadine külm liiga ei teinud või? Kas on ainult 13? No eks, kui alanud ära võtta, saab teada, mis varbad teevad, muud kohad on täitsa okei. Okei. Töötavad. Mis siis olid raskemad ja huvitavamad? No lauteed olid kõige parem. See viimane raba, see oli ikka täitsa. No. Et jääs või raske selles mõttes? Ei, või... see oli nagu äge lihtsalt. See oli aha. Üles ongitud ja ära jäetud. Okei. Okay. Suht raske. Aga ikka need kitsed väiksed rajad, need olid kõige ägedamad. Et... Ma ikkased maasikud vahepeal seal metsas ragistamine. Ja kas oli ka rajal sellist tunnet, et miks ma siin olen, miks ma kodus soojas voodis ei maga või? Nii raske ei olnud see kord, et oleks olnud natuke rohkem lund, siis ilmselt oleks mõelnud juba. Kõik lõigud olid sõidetavad. Täname teid osalemast ja astuge edasi, seal saate sauna ja süüa. Tere tulemast! Kiireim naine. Ja. Siin ongi lõpp. Tere tulemast! Esimene 1.32. Elagu vennad! Elagu lõpetajad! Kuidas on siis elu Eestimaal rahulik Taliharja ööl või? No, absoluutselt, kõik on kontrolli jälle. Ja... Külm ei olnud ega ometi. Ei, ei kõige natuke, ma hukusin kõige siia oma ette. Üks jalg tõnud nii ära, et see on kõige sokki aas. Selge. Aga see lõkke oli elupäästi. Päris koomiline. See väga äge oli. Sokki operatsiaan. Igal juhul. Aga vaenlast ei märganud kuskil. See on kõik hästi. Väga hea. Ilu oli super. Inimesed võivad magada rahulik. Pump läks katki. Ma hakkasin pumpama, siis pump läks. No, selle külmaga ta ei tööta. Iga sirust ära ma mõtlesin, kas on, kui on katki, siis oleks olnud lõpuks pikem päev. Jaa. Ja vahepeal läksid jooksumehed nagu möödusest vist isegi. No ma tegin siis seda oligi... algul. Mõtla, mul on see magamiskott. Ma olin algul siia kuhugi keskele. Ja ma ei suutnud algul sellega sõita selle esimese laudtee peal. Siis ma esimese laudtee panin joostas. Või no, mis ma jooksin, jalutasin. Ja siis peale seda siis ma võtsin selle, noh, panin ta siia koti külge. Nii et sõiklust oli? Oli, oli, täiesti. Aga see on omas tempos hea. No, siis sauna. Olen väsinud ja mul on külm. Leiba ei leinud kusagilt. Oleme tulnud metsa. Finišini on jäänud umbes 2 kilometrit. Ja saabuvad esimesed jalgsi võistlejad.
konkurents on üsna tihe. Kahte liidrit lahutab kõigest 100 meetrit. Ja liidri positsioonil tundub olevat Rain Eensaar. Ja teda jälitab Heia, heia! Lõpp on lähedal! Kõigest paar kilometrit. Vägev! Ja Gunnar Kingo. Ranna alla! Pinguta! No kaks kilti! Kaks! Olen väsinud! Täpselt siin täitub rajast 100 kilometrit ja võistlejad siis on jalgsi olnud rajal praegu 10,5 tundi. Et 13 graadises külmas. Ja liidri positsioonil on endiselt Rain Eensaar. 100 kilometrit täis. Ja finišini 1 kilomeeter. Konkurent on nüüd raputatud kandadelt. Mis tunne on? Tääl oli suht valus, jah? Tääl oli suht valus vist juba. See on karv ala. 101 kilometrit 13 graadises Eestimaa südatalves Taliharja päeval on läbitud. Ja võitjana on finišis Rain Eensaar. Mis on siis esmased emotsioonid? Oi. Poole rajal oli väga raske, et ei tea, kas sa jõuab lõpuni. Seal on energia puudus, et Liitsida on süüa ja mõtlesin, et vahet saa tulak vahe. Siis see venis pikale ja siis tekis selline kriis. Aga siis sai sööki sisse ja tagaks vahet saa, oli külm aga. Hakkas nagu paremaks minema ja tõepoks sain kaksesimest kätte ka. Aga tuli, nii et rasked momendid jäid keskele rajast. Ja. Aga mida esile tooksid looduse osas või? Väga pinge sädendas kogu aeg. Uud, lumi, vaba, tähed. Välimusest on näha, et vaeva on nähtud kõvasti, et ära siis külmeta ja mine sauna ja võtta vastu. Esikoha auind. Yeah! Nii härmas on traadid, et esimene rong läheb nagu välgu sedemed on järel. Suurepärane sooritus. Oh. Lõpuks kohal. Ära mine kaugele, pööra ringi. See on finish. Sa oled päris kõvasti pingutanud. Väga tubli. Kuidas siis oli see Vanakuri? Esimene
rohkem kui maraton jooksnud. No ma arvan, et päris edukas siis. Et esimene ultra. Sest see, kes sinust mööda jooksis, tema kogemused on muidugi väga suured pikkadel distantsidel. Mis? Kuulnud edasi. Edasi sauna, aga räägi veel natukene, et mis sul raskemad ja kergemad kohad olid rajal. Enne fooli, see raies mitte ja see oli suhteliselt raske. Orienteerimist oli välis palju. Kas kasutasid kaarti või GPS-i? Kaarti. Telefon ei annud. Ei saanud selle külma kakkama. No jah. Oli pildi katti. Oli akku laadija küll kaasas, aga ei aidanud. Jäsemed, sõrmed, varbad on terved. Ja ei, sellega ei enda probleemi. Selge. Okei, siis sauna. Tunne on tegelikult raske, sellepärast, et trenni on viimasel paaril kuul teinud ja sõukene kerget jalga kaugeltki veel ei ole. Tegelikult see on head kerget jalga ei ole, sellepärast, et ega aasta läbi ei saagi heas vormis olla. Mis kõige raskem hetk oli? Kõige raskem hetk oli kuskil 70 kilometrit, kui oli joostud lõpuni 30 kilometrit. Siis oli lihtsalt nagu keeruline koht, mida, kus oli nagu väga raske navigeerida. Aga füüsiliselt kõik sujus? Füüsiliselt kiita ei saa, aga nagu enam-vähem siuke koolipoisi kolm. Et lihtsalt pole trenni teinud, et ega tühja koha veel midagi ei tule. Et üle öö jooksus imes ei sünni. Aga järgmisel aastal jälle? Kindlalt lubada ei julge, aga kuna Silver teeb väga vingid asju, siis ma püüan tulla, kui kalender on vaba. Väga äge, aitäh! Aitäh! Nii, finiss on siin selle kanga all. Kanga all? Kanga all. Nii, sa oled juba finissis. Palun pööra ennast ringi ja räägi paar sõna. Eesti spordireporterite lemmik küsimus. Kuidas tunne on? Väga hea, et läbi sai. Mis kõige raskem hetk oli teel? Punane järgedur on see õpsik. Ja kõige mõnusam? Mu silma tees. Okei, nii. Tere tulemast, Aegviidu! Mis siis juhtus rajal? Kõik ja mitte midagi. Hea. Hea oli. Rada oli väga hea. Ise natuke nõrkesime. Külm või? Külm hakkas ka, jah. Seda ei sõudnud soojaks olnud. Mitte kogu aeg. No, leiva ei saa ühtegi sõna öeldud, sest vist enam... Ei saa. No, mine siis ruttu saune. Kanges näin. Väga tubli igal juhul. Vahel. Võimas sooritus. Aitäh, Silver! Kuule, jah. Ütleme nii, et väga vinge üritus. Ma küll pean mõtlema järgi, kas see on ka minu jaoks soovilik. Vahepeal on läinud valgeks. Kell on 8:30 hommikul juba. Ja loodus on kenasti järmas ja saabub järjekordne võistleja Andres Pae. Heia! Finiši liin! Jee! Tere tulemast! Tšau! Rongid käivad juba mitu tundi. Kuidas oli? Oled väga pikalt olnud külmas. Nagu Artur kirjutas, viimane kilomeeter oli kõige pikem. Ja mis olid siis kergemad ja raskemad momentid või? Ennem kui, ma ei tea, mitmendal kilomeetril see oli,
ennem mingi 50-ndat, kus ta läks sinna mägedesse metsavahele. Siis oli küll mingi kerge kopp juba ees. Aga metsavahel oli jälle huvitav. Nii on. Ja siis läks ägedaks. Valguse võit ära taama. Elagu spordimehed! Raske oli. Vahelduv oli. Aga lõpp oli päris lõpus. Ja kui ultra ikka? Üles alla? Ütleme, pärast söögipunkt oli isegi parem kui enne seda. Ilm soosis. Algus oli ikka päris, ma ei tea, 30 km minu jaoks oli ikka, ma ei tea. Ma ütlesin, ma ei jõua kuhugi. Suval oleks siis liikus. Aga külm? Ei ole midagi. Külm kohati oli muidugi, jah. Et läks ikka rabade peal ja... Tuul vastus oli. Keskel läks üks kiht juurde, nii kui pidi. Jah, aga nii kui kõndima jäid, nii hakkas külm. Kaks vasti juurde ei oski. Selles mõttes oli kogu aeg oli sund oli taga, et ainult jooksuga saab sooja. No, 14 tundi ja... Meil oli hea tiim, suhtajad, ma ei tea. Meil oli ja kõik on üks energia, nii naljaks kui see ei ole, et kolm enda kõik. Väga vaprad. Elagu Taliharja Vanakurja kangelased! Finish! Kuidas siis on olud? Rõve. Aga kas siis oli ka helgeid hetki või oli kõik üks suur õudne kannatus? No, tõesti riided on puhtud ja have on kenasti järmas. Eks tuleb natuke koguda ennast, et leida väärtust. Siit sisse ja... Väga tubli! Tervitus! Vaprat taliharjalised! Finishis! Kuidas siis oli? Oli ikka talvine? Kuus oli pedasid külm, oli selles mõttes vest. Märg on või paks tuumis, oleks hoopis teine rada. Väga head oluleid. See väike külm ei tea midagi. Osaks silma muna jäeta seda. Ja siia maani? Jah. Midagi üles vaatada. Noh, vaikselt saunas ja mis siis raskemad momentid olid? Viimane veerand. Minul oli kõige raskem. Viimane 25 oli juba, jalg oli juhin täitsi. Kõige raskem oli sellest vahepunktist minema. Ja sealt soojas oli uuesti. Mingi pool kilt läks, nagu võitluski see endaga. Siis nad pööran tagasi. Selge. Tubli. Tere tulemast, naiste võitja Taliharja Vanakurjal, Heidi Sild. Nii, see on nüüd tehtud. Mine ka starti, see finishib laguvalt läbi siis ja Vesta, et kuidas see siis oli see? Mulle raske oli. Peale seda, kui Mati maa jäi, läks kõik. Kuidas nii on, et Mati on juba kodus? Juba kodus. Ma sain Markusel kokkerda lõpus kätte, aga ta lõpus. Jah, ta on ka kohe õige pea siin, ta on kilometrikene võibolla tulla veel, aga... No, tagasi võtlesin. Mis siis rasked momentid olid kõige rohkem? Võit oli liige raske. Ma ei saanud joosta lõpus, mul on õlad on... Ja selg on nii olusid. Et ei olnud seda vaeva väärt või? Või oli ka helgeid momente? No, igal juhul väga... Tuleb meenevad esimesed rogainid, kus oli ka igast rändi kaadu. No, väga tubli ja saun ootab.
Leidsin kaardi, see oligi... Ah, see, sul oli veel selline seiklus, et kaart kadus ära ja... Ja GPS sai tühjaks ja... Ei, no ma ei tea, see tühjaks sai, aga mul asjad laadima kõnda. Selgus, et ma juhe ära kadus. Aga siis selgus, et see oli Marko kaart, mida ma leidsin. Ah. Aga ma leidsin seal enne Valgobuse mäge pöörangu peal uue kaardi. Nii et... Okei, väga tubli. Ja saabki selle aastase Taliharja vanakurja kokku võtta, saabub rajalt kõige rohkem seda talve kaunidust nautinud Marko Külaots. Õnnitleme, finiši plagu. Hurraa! Nii, kõik on korras, nagu ma näen, ka naeratus on näol veel. Said kõige rohkem nautida seda kõigist, kes veel rajal olid. Ja. Neli tükki tulid kesklaagrist ja üks tuli siis siit enne kakerda ja raba, aga kõik olid väga vaprad. Ha? Tema vist tuli sealt keskelt ja, või ma täpselt ja, aga üldiselt olid kõik väga vaprad ja olen isegi üllatunud, et karmides oludes nii visalt kõik. No seda küll, aga külma ikka oma jagu. Ja distants on ka pikk. Mis siis olid eredamad ja valusamad hetked? Poole pealt hakkas pihta üritus. Siis läks raske. Lõke oli super. Enne seda need oosid. Kõik pime oli. Tegelikult oli nagu hästi palju vaadata. No, sinna võid tagasi minna iga kord, kui Tallinn-Tartu vahet sõidad, pead kinni ja vajad matkad. Kõige valus on nüüd lõpusirged. Jah. Need oli hästi valitud. Siia samma. Nii, loeme siis selle ürituse korda läinuks. Kõik mehed ja naised on elavalt kohal. Naised on siis juhtus? Oksendasin tee peal. Miks? Ma ei tea, võibolla oli teise pingutus. Okei. Aga väga tore oli. Järgmine aasta tuleb jälle. Jäsemed on alles? Ei käe, et kõik on alles. Aga põhjus oligi, mis mälu teen see, kui nagu oksendasin. No jah. Õige, õige. 38. startijast jõudsid lõpuni 33. Ratturitest lõpetasid esimesena Oliver Imato ja Mattis Allikso ajaga 6 tundi ja 11 minutit. Jooksjate hulgas käis tihe rebimine algusest lõpuni. Viimastel kilomeetritel pani enda kogemuse maksma Rain Eensaar, lõpetades ajaga 10 tundi ja 35 minutit. Kaks meest, Lauri Malsroos ja Erik Aibast, ei hakanud Aegviidus hommikust rongi pealinna poole enam ära ootama ja sõitsid ise Tallinna. Nende distantsi kogupikkuseks tuli lausa 162 kilomeetrit. Siin isegi oli tingimus see, et tuli ennem peakorraldajale tõestada, et sa oled võimeline 100 kilomeetrist distantsi öösel läbima ja eelduseks ongi siis kas pikemad orienteerumisvõistluste kogemused, sõjaväelised kogemused ja maastikumaratonid kõrgetes mägedes näiteks, et need on ka selliseid inimesi siin, aga eluolade mõttes presidendi kantselei direktor Riisalu on rajal teisi sõjaväe taustaga, on teaduse inimesi ja lihtsalt aktiivseid inimesi, kes otsivad sellist väljakutset, et harma on sellised üritusi, kus saab tunda nagu tõelist ekspeditsiooni tunnet, natukene põnevust, et kas ma ikka saan hakkama ja noh, see neid siia on toonud.